Ministériu Saúde kontinua halo koordenasaun ho adidu saúde nian iha Malázia, hodi kompleta ai-moruk ba pasiente kankru sira. Relasiona ho pasiente moras kankru no moras sira seluk ne'ebé halo tratamentu iha Malázia, no bainhira fila mai Timor kontinua konsumu ai-moruk, maibé pasiente kankru ai-moruk la sufisiente, obrigadu fahe ai-moruk ba malu. Situasaun ne'e tuir Ministra Saúde Elia Amaral la fó impaktu tanba Ministériu Saúde kontinua halo koordenasaun ho adidu saúde nian iha Malázia atu bele kompra ai-moruk sira-ne'e, nune'e pasiente sira bele kontinua konsumu. Muda sistema transferénsia pasiente nian katak halo hela operasaun ou tratamentu inísiu ne'e iha Indonézia ou iha Malázia, depois sira mai asesu ai-moruk iha ne'e. Oinsá ita bele muda nia sistema ne'e ho di'ak atu nune'e labele fó impaktu ne'ebé aat ba ita-nia pasiente sira ne'ebé liuliu ba kompra ai-moruk. Ida-ne'e la impaktu, maibé ita agradese ba iha Estadu, tanba fó ona transferénsia durante tinan naruk nia laran. Ita hatene katak ita iha faze rekonstrusaun do Estadu, signifika ekipamentu sira-ne'e ita presiza atu kompleta. Loos ka lae, entaun saida mak ami halo, ita koloka ona adidu saúde iha Malázia, atu nune'e bele kumpre i haree mós lista pasiente sira ne'ebé mak halo kurativu, atu nune'e sira ita iha ne'e ho iha Malázia, ospitál Malázia, atu bele iha koneksaun, atu nune'e bele kompleta ai-moruk sira ne'ebé mak ita-boot sira hatene katak karik sira bá konsulta liu, fila mai, balu ai-moruk bele hela fulan ida, balu ai-moruk bele hemu to'o fulan rua, de vez em quando sira fó kedas to'o iha maioria fulan tolu to'o fulan neen. Loos ka lae, entaun signifika se sira bá hela agora, signifika stok ba sira iha hela. Ne'e ita-boot sira keta haluha tau, ne'e ka? Keta halo tau de'it stok aat, ita-boot sira tau. Maibé ida-ne'e, ita iha ona kompra ho hamutuk ho adidu saúde ne'ebá, iha Malázia ne'e, atu nune'e bele haree ba listajen ai-moruk kontinuidade, atu nune'e pasiente sira bele kontinua hemu ai-moruk. Husi fulan Janeiru tinan ne'e to'o Setembru, Diresaun Nasionál Servisu Apoiu Ospitalar haruka ona pasiente hamutuk 126, husi númeru 94 mak halo tratamentu, maibé 61 konsege halo tratamentu to'o remata no na'in-lima mak lakon vida. Dilma Suzeti, GMN.